Ntogerete, ekogera ekero kwarentire emeroberi banto mbanga radio cassette, okobugia esani oteneneri abwo etenene. Egento togocha twakora, buna bono ensemo ya omopira, nabatebia omopira ntotageti obe entertainment, buna omonto okogwatch wrestling, kwara omonto ogwakwa ekerogo kwanya gokura nyomba ng'a bamoitire lakini eyio ere entertainment. Inki omosae ogoaka omopira arakonyeke, naende nchera ki agokonyeka? Twachire naki kwarora ng'a ekero nabwate Steve Arika Cup, twarentete abanto buna babo abanto babo Onyiso korwa Nairobi, ba identify chitalent. Ekero ba identify chitalent, abasae ba gain, ekiagera naende goetera abasae abwo abwo, nanyorete nase eward ya Ibeno, tobwati basae bakobugia esirimbi, bare chicoach, lakini twabaire etraining, abande bakorire, abande mbagendererete, tonyore ng'a ntobwate nonye na ecoach Ibeno, kobundisa abasae bande. Challenge abasae babwate nache konyora, bange mbatageti gocha ekero kia amasoesi, gatagete goika riria baigure ng'a etournament yachakire, baborie ng'a ire enga chikoruegwa, rirorio bamagocha goaka. Amagosoageti. Lakini kwanya omonto amanyete goaka omopira, naende iga abwate epikipiki. Bono gokomotebia inche masoesi, iga akora ng'a masoesi tindi korosia kende, lakini ase epikipiki Epikipiki ebitoki ninde ebio. orosie kende. Ntomeranete na ecommittee yane ya emicheso ase eward eye buna, nkabatebia bande bakore research, either one toirane korwa primary, secondary, tonache abanto ba omopira korwa inse gocha igoro. Gekogera buna bono ekero abana bare esukuru, chingaki chia ogokora epractice nchire oo. Nokonyora ng'a na abasae bande kwanyorire oborwaire obwo buna obore ekero nonye ekero nonye abagotera, na ekero omanyete mambia na evideo ekobwatwa, nari bare gocha. Lakini amasoesi naya muhimu ekiagera naroche experience buna bono ekero twabwate egekombe kia omweshimiwa Janda. Nkababoria, tekonyarekana tobeke egekombe Nyantrogo, egekombe kemanye kogenda gochia Birongo, kemanye kogenda gochia Kisii County, yaani inki? Barabwo naki bare? Lakini ngacha nkanyora igo bachorete etimu ere the best naende egocha amazoezi. Amang'i okonyora bono etimu na bono ekitwara ng'a Ibeno, tonyore etimu ya Ibeno na echinde chi chikobarora ekiagera abasae abange bakoimagine ng'a ekero gose tournament ebwate egekombe one million gose 500, ora ng'a tiga arosie etimu yaye egere abue. Lakini challenges ne chinyinge, egento ekenene ng'a abanto bagende masoesi, naende ekero ogokora masoesi nari okonyora ujuzi ogoaka omopira.